Ljubav božanske majke je svuda oko nas neprekidna i večna. Ona nije samo osjećaj koji dolazi i odlazi, već suština koja prožima čitav univerzum. Kao što vazduh nevidljivo obavija sve što postoji, tako i njena ljubav prodire u svaki atom, svako biće i svaki trenutak. Ljubav je u kapljici kiše koja pada na zemlju, u toplom dodiru sunčevih zraka, u mirisu cveća i šapatu vetra. Ona je u očima deteta, osmehu stranca i u zagrljaju prijatelja. Nalazi se u pesmi ptica, talasima mora i zvezdanom nebu koje podsjeća na beskrajnost. Ako zatvorimo oči i duboko udahnemo, možemo osjetiti njeno prisustvo, toplinu koja ispunjava srce, mir koji smiruje i svetlost koja prosvećuje dušu. Ljubav božanske majke je bez granica, ne poznaje vreme, prostor ni prepreke. To je ljubav koja prihvata, iscjeljuje i uzdiže. Kada se osjećamo izgubljeno, njena ljubav nas pronalazi, donoseći mir koji nas preplavi poput reke, uz šapat: tu sam, uvek sam sa tobom. Njena ljubav je nit koja nas povezuje sa izvorom svega, životom, svetlošću i božanskim carstvom. Ona nas uči da ljubav nije nešto što treba zaslužiti, već je ono što je već u nama. Nekada je lako pronaći je, u prolećnom povetarcu ili toploj šolji čaja. Nekada je teže, ali čak i tada ona čeka da je prepoznamo. Kao što cvet raste ka suncu, tako i mi rastemo u njenoj ljubavi. Njena ljubav je izvor snage, radosti i mira. Podsjeća nas da smo deo beskrajnog ciklusa ljubavi i svetlosti. Ljubav božanske majke je svuda i u svemu. Udahnite duboko, osjetite je u srcu. Gde god da ste, šta god da radite, njena ljubav vas grli i vodi. Njeno je carstvo nebesko, njena je nežnost i njena je večnost.